see, mida sa peaksid nagu kirjeldama. Et siis kuidagi, sest et selle Sillamäe passioonis ju ühest küljest, seal ongi ju see, et sa ju proovidki seda, sa proovid nagu öelda, et vaadake, et ma tulen sellisest Macondost, on ju, et ma ei saagi olla ju midagi muud kui see Arcadio või Aureliano, on ju, et see on loogiline, et ma vahepeal lähengi sinna oma sellesse alkeemia kabinetti, siis tulen sealt tagasi, ütlen maakera on ümmargune nagu apelsin, on ju, Ursula vaatab mulle otsa, ütleb, et nüüd on lõplikult peas, kas räägib. Et see nagu et seda võib-olla peakski kirjeldama. Et see on lihtsalt, et ma ütlen kahju, ma ei ole tõesti seda loomakat asja. Sellest nagu lumendab. Nojah, aga sellega on nüüd, siin on lood niimoodi, et nagu passiooniga on, et tegelikult sul on muidugi õigus kahtlustada, et seal midagi on välja mõeldud, aga tegelikult ei ole. Tegelikult ma püüdsin olla nii aus kui võimalik. No kaasa arvestades seda, et ma tean, et kui valikuline meie mälu on, et me tagantjärele hakkame teatud asju muutma, korrigeerima, ilustama, neid kuidagi sellise parasjagu kehtiva paradigma mõõdulindile tõmbama. Ma tean seda. See on sellepärast ongi, eks ajalooteaduses on olemas ka selline haru nagu oral history ja sellesse üldiselt soovitatakse suhtuda üpriski niimoodi reservatsioonidega. Ma ei tea, et näiteks kas või siin küüditute mälestusi hakkad, eks ole, kirja panema ja siis pärast seda kõike võrdlema sellega, mis me teame mingisugustes dokumentides, siis et võivad esindada väga suured lahknevused, aga see tähendab seda, et inimene teadlikult valetab, et ta lihtsalt ongi seda asja pärast nagu kohendanud. Hästi kuulus näide näiteks see, et need õnnetud juudi vangid, kes siis Saksa koonduslaagrites või surmalaagrites, kelle kallal pandi toime mingeid meditsiinilisi eksperimente, siis need kõik millegipärast mäletavad, nendega isiklikult tegeles Joosef Mengele. Kusjuures nagu tundub, et aeg-ajalt, et Mengele on siis korraga nagu tegutsenud, ma ei tea, mitmes koonduslaagris. Umbes 1200 inimest mäletab, et Mengele isiklikult nendega tegeles, mitte keegi teine. See ongi see valikuline mälu. Ja isegi seda ohtu arvestades, et ma ikkagi püüdsin seda ohtu arvestades, et seda teades, et ma ennast teadlikult distsiplineerisin, et katsun seda kõiki kirjeldada niimoodi, nagu sa tõesti mäletad. Huvitaval kombel, et ma praegu ei kehkle, aga see ei olnudki nii keeruline, siis tuleb välja, et mul ei ole üldse raske ennast tagasi mõelda väikseks lapseks. Mis võib-olla tähendab seda, et ma ei olegi tegelikult päris täiskasvanuks saanud. Hiina vanasõna oli see, et suur on see mees, kes suudab säilitada poisi südame või lapse südame. Ma ei tea, kes on kompliment või see on solva. Aga mina mäletan jälle Pipi Piksukas seda kohta, et see on vist raamatu lõpus, kus Tommi ja Annike jõuavad koos Pipiga järeldusele, et nad ei taha kunagi täiskasvanuks saada, sest täiskasvanud on nii kuramuse rumalad ja nõmedad. Ja siis Pipi annabki neile seal mingid pillid, mis kahtlaselt meenutavad herneterasid, mis ilmselt olidki herned, aga nad neelasid need alla ja nüüd on selge, et nüüd me jääme igavesti lasteks. Eks ma ise ka kunagi vist olen mingi sellise hernetera alla neelanud. Sest ma mäletan seda hetke küll, kui ma seal suurte inimeste mingil juubelipeol, kui kõik laulsid jälle ema südant ja seda mingit mustlaslaul, et kõiki need seltskonna laule, mis 60-70 lauldi ja siis ma otsesin, et ma ei hakka mitte kunagi neid laule laulma ja ma ei saa suureks. Vist ei olegi saanud. Kuidas jälgid sa palju seda, mis toimub Eesti kirjanduses? See on meil kõigil valus küsimus. Tegelikult ei, sest meil ei ole aega. Ja ma kohtan nii palju inimesi, kes ka tunnistavad, et ei ole aega. Ja mul on isegi mõnikord tunne, et see äkki ei ole päris juhuslik, et Eesti kirjanikud, nad kõik ju tavaliselt ka tegutsevad natuke nagu kriitikutena ja natukene ka turundusinimestena ja siis ma ei tea, veel puuduks niimoodi, et see jõuan kunagi ka sellises olukorda, et ise kirjutan, ise loen ja keegi teine ei loe. Ega see ei ole väga kaugel enam seal. Jah, et me oleme kõik nagu sunnitud mitut asja korraga tegema, oleme sellised multifunktsionaalsed, eks ole, ja siis me elame sellisel ajastul, kui nagu öeldakse, et see ongi ainuõige olemise viis, et me peamegi kõik oma elus mitut ametit proovima ja peame üldselt paindlikud olema ja mingisugusest globaalsetele väljakutsetele kogu aeg reageerima.
ja selle tõttu, noh. Aga sellise paksu raamatu läbilugemine, vaata kui palju aega võtab. Seda küll, jah. Aga selle aja sees vaata kui paljudele globaalsetele väljakutsetele jõuaks reageerida. Selle asemel, et siin vaata siukse teelistuvi läbi, eks ole. Ja ma just praegu sain selle Umberto Eco pendli, et ma nüüd see nädalavahetus saan olla kodus laupäeval pühapäeval. Kas see nüüd ära tõlgitud? Jaa, see on müügipoes. Oleks ma teadnud seda, et oleks võinud täna kingituseks võtta selle. Ta on mul saksa keeles olemas, ma olen kunagi saksa keeles läbi lugenud. Okei, olin väga rõõmus. See on vägev lugemine. Sest et tema see viimane asi oligi nüüd puudu kogu sellest fantastilisest sellisest. Kindlasti Foucault pendel on isegi märksa parem kui Roosi nimisel. Kuidagi hästi lihtsalt. Foucault pendel on... No, Paudelino ja siis eilse päeva saar. No eilse päeva saar mulle väga meeldis. Siiralt nautisin seda. Ma ei saanud seda tükk aega käima, aga siis kui ta nagu käima läks, siis oli niimoodi, et see on nüüd see mingi asi, mis tõesti on nagu põnev. Nii, aga okei. Et me nüüd ei satuks siin nagu väga nagu sellisesse piinlikusse situatsiooni. Teeme vahepeal küsimuste ja vastuste ringi. Proovime uuesti, nüüd on nagu läinud natuke aega ka mööda. Toomasel on üks klassikaline küsimus küsimata, kui te nüüd siia Luunja valda tulite. Mida teate Luunja vallast? Oli ka üldse mingeid mõtteid, kui siia sõitsite? Hakkate kõva häälega naerma, kui ma ütlen. Muidugi Luunja kurk. Kõik ütlevad sama. Kõik ütlevad seda sama. Ei, no tegelikult teadsin juba ülikooli ajal, et Luunjas on hästi suured kasvuhooned. No kasvuhooned, jah. Mida iganes ta oli kasvatada. Aga... Siin eriti käinud ei ole ilmselt ennem, jah? 23. veebruaril käis. 23. No jah, siis. No ma tean, et te olete Lõuna-Eestis üks vist äkki siis väheseid valdasid, kus elanikkond kasvab. Mis tähendab seda, et teil on palju lapsi. Mis tähendab seda, et teil on siin ilmselt tore olla. Sest kui on palju lapsi, siis ongi tore olla. Tartu linnale jätkub mõju. Jah, kindlasti. Krungid ju müügis. No eks see natuke oleda niimoodi seal armsa kalli pealinna küljal Kiili vald, kus on Peetri küla, kus elab vist 5000 inimest. Sellise külavanem olla, 5000 inimest elab külas. See on nagu meie vallas on vist kuskil natuke üle 4000 peaks olema inimese. Et nagu valdas. Ja ma küsin, kas teil poeg luges siis ka selle Sillamäe passiooni läbi ja mis tema arvas? Poeg luges ja ka ei öelnud mitte midagi. Vahetas eriala. Vahetas eriala, jah. Mida ta siis praegu õpib? Selliseid tüüpe mina nõustama ei hakka. Ei, see otsus langes nüüd sõltumata minust, aga ta läks kunstiülikooli restaureerimist õppima. Mõistlik. No tegelikult ega psühholoogiat. Põhimõtteliselt on see sama, et lihtsalt, et sa saad nagu mingid vananevad mehed, keda sa pead restaureerima või saad mööbli. Mööbliga on tundnud lihtsam lihtsalt. Ta luges selle raamatu läbi ja ta ei öelnud mitte midagi, aga selles mõttes on kõik ikkagi korras, et ma tean, et ta ei häbene seda raamatu. Et ta ei tee nägu, et ta midagi sellest ei tea. Ta ei püüa seda raamatut maha vaikida. Ja kui on tegemist on ikkagi väga noore inimesega ja ma tean, et selle seas, et milles see kiitus siis avaldub. Ülim kiitus on, eks ole, see, kuidas see on normaalne. Mitte keegi selles põlvkonnas ei hakka vaimustanud karjuma, et geniaalne, bravo, piss, korrata. Normaalne ja see on ülim kiitus. Midagi rohkem neid nagu välja ei tülista. See on normaalne, see on tema suust kõlanud, järelikult kõik on väga hästi. Ja ma küsin, kuidas teil see tavaline tööpäev siis nagu välja näeb, et millega te üldse tegelete veel või niimoodi? No praegu ma püüa natukene, vabandust, et ma seda nüüd ütlen, aga püüa natukene siis poliitikat teha. Et me mõned ajad tagasi ühe seltskonnaga kirjutasime valmis ühe järjekordse manifesti algatus elamisväärne Eesti ehk HR. Ma olen üks nendest aerutajatest. See on esimene kord, kui ma üldse olen kusagil oma allkirja pannud. Ja nüüd
ajaloolasena Vana Testament, põrgutee on sillutatud heade kavatsustega. ei no see oli selline, et mõnes mõttes eksperiment, et vaadata, mis juhtub. Juhtus see, mida ma oletasingi, et Andrus Ansip isiklikult ühel pressikonverentsil, kui ta käest küsiti, kas seda manifesti on lugenud, siis ta mahelas, et ei ole lugenud, ei kavatsegi lugeda. Seal on alla kirjutanud hulgas mõned inimesed, kellest seda suhtu tõsiselt, järelikult kogu see tekst ei ole tõsiselt võetav. Ja ma olin selle ütlusega selles mõttes väga rahul, et enne seda on ju siin kõlanud just nimelt sealt Kadriorust presidendi suust üleskutsed, mitte üleskutsed isegi, vaid selliseid kategoorilisi selliseid sedastusi, et Eesti Vabariigis on võimu ja vaimu vaheline vastuolu ületatud. Meil ei ole enam mingisugust sellist vastuolu, sellepärast Eesti riik ongi üks suur looming ja me kõik oleme siis, olenemata sellest, kas me oleme nüüd vaimse töö tegijad või me oleme poliitikud, tegelikult meil poliitikud on ka vaimse töö tegijad ja me olemegi kõik üks suur sõbralik ühtne pere. No, see oli see on, eks ole, seal on, mis need tagamaad ja allhoovused on, aga see oli mingisugune väike vaidlus võib-olla Rein Raua ja Toomas Hendrik Ilvese vahel. Et Rein Raud, et miks ta siis nüüd siin söandab Eesti Vabariiki kritiseerida. Ja kas ta reo sellega ei ole umbes nagu kunagised juunikommunistid. Umbes nagu, et meie rahvuslikus keha, mis nüüd kasvavad üles mingid uued Nikola Andresenid ja mingid Johannes Varese Barbarused. Noh, see on see loogika. Ja nüüd, kui on see AR, millele siis kirjutasid alla 20 Eesti kultuuritegelast, kui see leidis siis sellise hinnangu meie peaministrilt, siis et ma olin rõõmus, et see on nüüd nagu illustratiivne materjal, et kui ma mõtlen, et need asjad ei ole meil nii roosilised, vaimu vaheline vastuolu on ikka endiselt olemas, siis peaminister tuli ja ütleski, et on. Et ma ei ole teie teksti lugenud ja ma ei kavatsegi lugeda, sellepärast ma ei võta teid tõsiselt. Et mis vaimu vahelisest sellisest sõbralikust koostööst, me pärast seda räägime. Ja siis et see kogemus on käes nüüd ja pärast seda ma uugutan nüüd sellist mõtet, et tuleb ikka teha üks uus erakond. Sellepärast, et need mingid märgukirjad ja manifestid ja hartad ja rahvakogud ja need lõpuks ikka kusagile suusatakse jääkeldrisse ja sellest midagi välja ei tule ja kui sa tahad, et võim sinuga tõesti räägiks nagu võrdväärsega, siis sa pead ilmselt looma erakonna ja hakkama sealt kaudu survestama ja siis ja muidugi see on põrgutee, sellepärast et kui sa oled erakonnastunud, siis sa ise lõpuks muutud võib-olla samasuguseks. Aga ma ei näe ka mingisugust muud lahendust välja pääsu. No võib-olla on võimalik luua selline Oudekki Loone astus Keskerakonda. No jah. No ei, no selles mõttes, et... No astus küll, jah. Jah, et täiesti ju... No aga Keskerakonnas ongi päris mitmeid kummalisi inimesi, jah. Et tegelikult ütleme, see ongi võib-olla nagu huvitav, et inimesed arvavad, et see pääsemine on nagu selles mingis uues erakonnas. Aga mis see nagu tähendab? Et kõik need erakonnad on ju mingi aeg tagasi olnud uued. Et Isamaa on olnud uus ja Res Publica on olnud uus ja Reformierakond on olnud uus ja näiteks minu üks fantastiline saade on Ignar Kükk viib läbi seda räägivad vist või? Jah, et Ignar Kükk on ju ise ka ju kuulnud Reformierakonda alguses ja ta kogu aeg iga saade minu arust natukene kordab seda, et need Reformierakonna väärtused, mis algus kehtestati, et järsku loote, rohelised on olnud uued ja siin on praegu selline mõte tekkinud, et vaata kõik need neli erakonda, kes meil praegu on nagu Eesti elu suunavad ja määravad, et nad on kõik tekkinud kunagi ikkagi 90-ndatel. Ja seal on no Res Publica tekkis hiljem ju. No jah, 2003, aga siis ühines Isamaa Liiduga ja siis see on täitsa omaette lugu. Aga praegu, et nii palju, kui ma olen rääkinud selliste 30-aastaste inimestega, siis üks selline hästi tihti korduv mõte on see, et 30-aastased inimesed, pluss miinus, eks ole, et nad nagu neil on tunne, et ei ole mitte kedagi valida, et mitte keegi ei räägi nende keelt, keegi ei saa neist aru. No see on juba see põlvkond, kes on üles kasvanud iseseisvas Eesti Vabariigis, kellel on mingisugused hoopis teistsugused maailma nägemised, mingisugused natuke teistsugused ideaalid, kes on sellised hästi avatud ja hästi mobiilsed ja nad arvavad elus kuidagi teistmoodi kui näiteks vana IRL või isegi Reformierakond. Okei, nüüd ma saan aru, miks nad Taavi Rõivase peaministrit paneb.
et anda signaal sellele põlvkonnale. Kui nad teevad seda sihilikult, teadlikult, siis muidugi bravo Rain Rosimannus. Ei, ma arvan küll. Hästi välja mõeldud. Et lihtsalt... Kuigi algselt oli ikkagi idee 65-aastane Siim Kallas, eks ole, tuua püssi. See oli noh. Väga ootamatult käigu. Kui see Siim Kallas nagu päevakorda tekkis, või kogu see vangerdus tekkis päevakorda, kuidas sa sellest suhtud? Minu see tundus päris nagu naljakas. Mina olen jälle selle põlvkonna esindajad, kui ütled mulle Siim Kallas, siis mina mõtlen kohe automaatselt Nemo turniirile, mida ta juhtis aastaid, juhtis väga hästi ja mulle see saade kohutavalt meeldis ja selle tõttu ma lihtsalt suhtungi Siim Kallasesse väga hästi. Räägitagu tema kohta mida tahes. Aga presidendi reaktsioon, see emotsioon, mis ta nagu ütles seal, see oli minu jaoks päris nagu hea. Ma ei tea, kas eile keegi pealt nägi, et vaata sa, kuidas siis meedia inimesed rääkisid sellest, et kullakesed, et proovi üks päev lihtsalt nagu öelda, et kuule jah, panime puusse nagu, ma olen ekslik, ma olen inimene nagu. Sa mõtled nüüd seda presidendi kõnet, kus ta ütles seal Tuule Lohe selle ettevõtjate konverentsil? Ei, ma mõtlen seda nüüd, et mis seotud selle Siim Kallase lahkumisega, et kuidas me oleme kaotanud siukse... Just nimelt, kus ta rääkis seda, et mis Eestis saab, kui me siin häid inimesi nagu tõrjume oma mingisugust nõiajahtide ja poliloopimisega. Kas ei saanud aru, et mingi hetk hakkas Ilves rääkima iseendast? Ta muutus emotsionaalseks, ta oli peaaegu vist pisar silmast, hakkas rääkima hoopis iseendast, mitte Siim Kallasest. Sest Ilves juba tunneb aastaid, kuidas teda ei mõisteta, kuidas teda vaenatakse, kuidas tema kohta kirjutatakse igasuguseid inetusi, eriti Evelin Ilvese kohta igasuguseid inetusi, ta hakkas iseendast rääkima. Sealt tuli see emotsionaalne. No ta võib alati loobuda 64 000 eurosest kodukulu ja igasugustest muudest asjadest öelda, et ma saan väga hästi hakkama selle palgaga, mis mul on. Ta võiks alati neid populistlikke lükkeid teha, aga ta ei tee ju. No, et me maksame ikka nagu 1 000 000 krooni aastas, et tal oleks see kuskil talu olemas seal on ju ja... Küsimus ei ole isegi nagu rahas või küsimus ongi selles, et... Ei heida üldse Ilvesele ette, et ta ei ole... et ta ei tee seda, mida sina talle nüüd praegu ette heidad, eks ole. Olles veel nagu kuulnud, ütleme, sotsdemmide hulka, võiks ju natukene nagu... Mina olen ka nende hulgas, eks ole, et praegu vähem, et praegu on selle vähe tänuväärse töö enda peale võtnud Ahto Lobjakas. Ma olen Ilvest aastaid kritiseerinud. Ja ma olen teda kritiseerinud üldsegi mitte sellepärast, et ta on selline, nagu ta on. No, ta on ka tegelikult ju loomeinimene. Ta ongi oma selliste kiiksudega ja mis sa mehele seda ikka ette heidad. Seal on asi hoopis muus, et miks ma teda kritiseerin. Presidendiga on meil nüüd tuletame põhiseadust meelde või seda poliitilist praktikat, et rahvast teda valida ei saa. Valitakse Riigikogust teatud erakondade poolt. Et erakonnad on millegi pärast otsustanud, et see on meie jaoks hea president, kuigi seda minu meelest tegelikult ei ole. Et kui ma presidendi kritiseerin, siis ma tegelikult kritiseerisin neid erakondi või siis ütleme neid lähemaid sõpru. Samal ajal, kui ma veel sain Toomas Hendrik Ilvesega hästi läbi, siis ta mulle rääkis, see oli vist esimene kord, kui ta presidendiks kandideeris, ta ütles, et ma õudselt ei taha seda ametit vastu võtta. Ta rääkis seda siiralt, et ma õudselt ei taha, aga mul siin sõbrad ütlevad, et sa pead. See on nagu küsimuse all on umbes Eesti päästmine, et sa pead ennast ohverdama Isamaa altarile, et tule ja tee see asi ära ja siis ohverdas ennast, see oligi tema poolt ohverdamine. Et see võib olla esimene kord, et see oligi selline arusaadav motiiv, aga nüüd teine kord ei olnud nagu Isamaad vaja üldse kellegi eest päästa, sellepärast et hirmsat ja kohutavad Arnold Rüütlit enam silmapiiril ei olnud. Ja ikkagi mingisugused sõbrad talle ütlesid, et tule ja jätka seda tööd. Siis ma tahaks teada, et kes need sõbrad on, aga kuna ma neid ei tea, et ma noriks nende kallal, siis ma pean presidendi kallal norima. Ja miks ma presidendi kallal norin? President on ju, ma nüüd viimases sirvis natuke imetasin seda suuvoodriks, võimu suuvoodriks. Tegelikult ma mõtlen seda siiralt, et Eesti president peabki olema võimu suuvooder, aga mitte Toompea, vaid rahva. Põhiseaduse järgi rahvas on kõrgema võimu kandja, vaid selle võimu suuvooder peab olema president. Aga kuna tal puudub Eesti lapsepõlv, kuna tal on New Jersey lapsepõlv, kuna ta ei ole üles kasvanud selles keskkonnad, kus mina olen üles kasvanud, kuna ta pole omal ajal vaadanud
intiimset reliikviat, samasuguse vaimustusega nagu mina. Ta pole kitarrisaatel plõnninud kaasa, et noh, et laulnud, et põgene vaba laps. Ta ei ole oma lapsega koos vaadanud mingisuguseid olulisi lastesaateid, no ma ei tea, et Buratinot jah, või siis kõige suurem sõber. Tal kõik need asjad puuduvad. Ja tal ei ole ju oma rahvaga kontakti. Ja sellepärast, noh, et kuna ta ei saa tsiteerida liinsest reliikviast midagi, kuna ta ei saa leida, noh, punt Kriimsilmast või Entelist midagi niisugust, et tulevate presidendi kõnedesse viitad Marcus Aureliusele, Juvenalisele ja ei muidugi okei, aga siis, kui sa räägid, eks ole, Tartu Ülikooli klassikalise filoloogia üliõpilastega, siis räägi ja räägi kas või ladina keelega. Kui sa räägid oma rahvaga, siis unusta korraks Juvenalis ära. Aga noh, Juvenalis ongi nagu see õlekõrs, millest kinni haarata siis, kui sul puudub see oma rahvaga koos elatud lapsepõlv, noorus. Ja president, noh, et selles mõttes ta ei ole ju seda oma tööd võimeline tegema. Ja nüüd, kui Reformierakond ja kui panite tähele eelmisel aastal kohalike omavalitsuste valimise eel, siis kui oli Reformierakonna kongress, see suur kogu ja kuidas seda või nimetate ja Andrus Ansip ütles oma kuulsad sõnad, et inimarengu aruanne laulab kiidulaulu Reformierakonnale, siis ta tõi välja ka muud sellised Reformierakonna saavutused. Üks nendest oli see, et oleme järjekindlalt toetanud Toomas Hendrik Ilvese olemist Eesti presidendiks. No mis kuradi teene see on? See ei ole teine. See on noh, nagu veel üks näide sellest, kuidas Toompeal on nagu, ma ei tea, nad elavad nagu üks paralleelmaailmas, nad ei saa aru. Aga ikkagi see küsimus nagu, et kas on vaja uut erakonda? Võib-olla peakski need inimesed, kes on tõesti nagu kuidagi murelikud või tahavad nagu mingid teatavaid retoorikaid nagu muuta ja vastamagi nendesse erakondadesse, mis juba tegelikult on olemas. See on ka vana kontseptsioon, kui sa kunagi satud rääkima Marju Lauristiniga, siis küsi tema käest, et kuidas see juhtus, et astus Komsomoli. Nad arvasidki 60ndate lõpus, et nüüd Eesti väiksed noored lähevad Komsomoli ja parteisse ja siis hakkame sealt poolt seda süsteemi õnnestama. Sama juttu rääkisid Lääne-Saksamaa vasakpoolselt peale seda 68. aasta tudengirevolutsiooni läbikukkumist, et siis seal mõeldigi Saksa vasakpoolsete hulgas välja kontseptsioon Marsch durch institutsioone. Et me lähemegi nüüd, ülikoolid lõpetatud, läheme nendesse Saksa ministeeriumidesse ja parteidesse ja hakkame siis seespalt seda asja õnnestama. Sa teed praegu samasuguse ettepanekut võiks teha. Ei, see ei ole õnnestamine, see on lihtsalt pigem see, kui tulevad uued inimesed, et siis see tähendab seda, et tegelikult see dialoog seal sees muutub. Ja sinu enda teha on nüüd see lobitööle. Et kui sa nagu nüüd põhimõtteliselt alustad täiesti uut asja, siis see tegelikult mis juhtub, on ju. Varsti on see seis, et on luik, pähk ja haug. Et lihtsalt tekivad mingid liidrid. Roheliste puhul on ju väga hästi oli näha, mis toimus. Ei saa öelda, et rohelised ei oleks karismaatilised olnud. Aga see tekkis kaks väga erinevat suunda. Ühel pool olid need tehnokraadid, Marek Strandberg ja nii edasi. Ja teisel pool vasakpoolsed. Ja kuhu see jõudis? Minu meelest on see, siin ei pea üldse võrdlema poliitikaga, see on meie rahvale kuidagi omane, et iga organisatsioon nagu hakkabki võõrduma teisest, et hakkavad nagu töötama ainult need ambitsioonid. Ma tahan saada selliseks, ma tahan kasvada selliseks ja ma enam ei kuulegi neid kõrvalhääli, olgu see siis rahvas või kes tahes. Et siin on minust tänases Maalehes kirjutab sellest laulupeost, seal oli samamoodi, et tegelikult ainult ambitsioon juhib. Ma tahan näidata, milleks ma võimeline olen. Ka uskumata seda, või kuulmata seda, mis rahva hääl räägib. Aga see soovitus, et jälle tulla selle parteielu juurde tagasi. Kui ma vaatan, kuidas on Kaja Kallasel, kes mulle õudselt meeldib, kuidas ta on tema käsi käinud, siis seal Reformierakonnas, kuidas tema on proovinud seda erakonda uuendada. Ja nüüd ta püüab põgeneda ära Brüsselisse. Kaja Kallas on lihtsalt üks, et kujutad ette, kui sinna läheks see 20 tüüpi, või sinna lähekski 100 tüüpi, siis oleks seal nagu ka mingi kaal või? Et
aga kui sinna läheb üks tüüp, loomulikult ta väsib nagu, et selles mõttes, et noh, see, tead, ma pigem prooviksin praegu ikkagi seda, et noh, see on niimoodi omavahel, et see mind paneb hämmastama sinu julgus, arvestades sinu ajaloolase päkki nagu. Õnnestuks erakond luua ja siis õnnestuks kusagile ka jõuda, selles mõttes, et noh, et mingisugune... Kuhu jõuda? Ütleme, et valijate, piisavalt paljude valijate sümpaatia võita ja siis pärast selle kogu seltskonnaga näiteks, kui tehakse ettepanek, näiteks sotside poolt, umbes nagu Res Publica ühines kunagi Isamaa Liiduga, et siis kogu seltskonnaga minna ja siis saab muuta küll. Aga niimoodi üksinda tilkuda või isegi kahekümnekesi, see jääb nõrgaks. Ja siis, kui sa tuled, noh, tuled nagu mingisugune müürilõhkuja tuled tead niimoodi sisse, siis võib olla. No ja teine asi on muidugi see, et võib juhtuda ka see, mis juhtus 60ndate aastate lõpus mujal maailmas või. Et ütleme, intellektuaalid selles mõttes, et ikkagi peale seda Prantsusmaal 68. üliõpilasrahutusi on ju ikkagi poliitikast nagu tõmbasid täiesti eemale ennast peale seda. Et neid, noh, said aru, et see on nagu mõttetu. Et sa võtadki endale sellise, kuidas öelda siis nagu Rein Raualiku positsiooni, et sa nagu lihtsalt võtadki, ja aga prantslased ongi selline... Et võtad mingid, lihtsalt kirjeldad mingid protsesse. Pikk traditsioon, et need... Pole kriitiline. Nad on kuidagi kirjanduse usku. Äkki see saab alguse sellest, et Anatole France oli ja see tema, kes kirjutas kunagi 1905 selle hästi kuulsa teksti Ma süüdistan Jacques, see, mis oli Dreyfusi afääriga. Afääri püüdis nagu analüüsida ja siis süüdistas siis seda Prantsusmaa antisemitismi ja mida kõike veel. Pärast seda tõesti hakkas Prantsusmaal ikkagi väga-väga palju korraga muutuma. Et see oligi selline tekst, mis muutis maailma. Kirjanikele hästi nagu meeldib mõelda, et kirjandus ongi selline oluline asi ja et kirjandusega võibki maailma muuta ja ükski kirjanik nagu ei ütle midagi muud. Praegu on... Ma enam viimasel ajal kirjanikesse väga ei usu. Ma arvan, et näitlejad ja filmi... Pigem näitlejad, jah. Jah, et Lille ju tekst nagu täiesti mõjus on. Seal enne oli seal Riigikogus tegelikult väga sügavaid ja veel paremaid tekst, aga kui ikka näitleja tuleb ja küsib, et mis pildil valesti on, siis nagu rahvas aplodeerib ja kõik ütlevad, et... Tõesti kirjanikud ongi eilne päev. Just, ma arvan ära, et tulevik on kinokunsti pärast. Mitte unustada ka tsirkust. Mitte unustada ka tsirkust. Teeme küsimuste ja vastuste vooru. Mis hobid teil on? Selle peale ma pole jõudnud mõelda, et võidakse küsida ja siis tuleb midagi veenvat rääkida. Kui ma ütlen, et lihtsalt niisama metsas hulkumine, kas see läheb hobina kirja? Läheb. Valdur Mikita on rahul. Jah, metsas hulkumine. Kõige toredam tegevus. Kahjuks ka viimasel ajal jääb üha vähem selleks aega või ütleme niimoodi, et tegelikult põlved ka valutavad. Aga omal ajal oli ikka täitsa tore võtta sellega ette kohe mitmeks päevaks. Ma isegi nimetaks seda matkamiseks, et see oligi selline enam-vähem selline hulkumine metsas. Okay. Mul on selline küsimus, et kas teil ei ole endal tunnet, et teid kutsutakse ka hästi palju arvamuseksperdina selle Eesti-Vene inimeste suhetest ja et te räägite selliseid asju, mida tegelikult inimesed ei taha kuulda. Või nagu selles mõttes, et Eesti inimene, sa kuuled seda ja siis sa nagu kohe vaidled, et ei, nii see ei saa olla. Et nagu valusaid asju kuidagi ütlete. Ja tõde sellist ja seda tahetaksegi, ei, nii see ei ole nagu kohe kusagile vaielda või pehmendada või seda pilti ilustada või kuidagi. Jaa, kas teil endal jääb ka selline tunne? See on isegi veel huvitavam olukord, et ma olen täitsa tihti. Varem seda juhtus sagedamini, nüüd natukene vähem, et ma ennast avastan mõnikord sellises olukorras, et ma ei ole mitte nii-öelda ekspert. Tegelikult ma ei ole ekspert, aga... Niimoodi kutsutakse. Jah, aga korraga tuleb välja, et ma olen süüdlane. Et ma olen mingisugust asjade algpõhjus. Et minu käest võidaksegi täitsa niimoodi julmalt küsida, et mida sa siis umbes seal oma selle Putiniga oled välja mõelnud või mis plaanid teil nüüd Eestiga on? See on hästi huvitav selline psühholoogiline mingisugune kitsaskoht minu jaoks, et kuidas niisugused asjad juhtuvad, et
et siis, kui sa püüad mingit asja või mingit protsessi või mingeid nähtusi analüüsida hästi niimoodi enda arvates neutraalselt, aga publik leiab, et sa oled ühele poole kaldu ja siis sellel hetkel sa korraga muutud nagu ka selle algpõhjuseks. Et kui me, näiteks, et seal Aerus, see on see algatus Elamise väärne Eesti, et see oli kollektiivne looming, nagu, kas me nimetame seda manifestiks või märgukirjaks, et minu panus oli seal ainult 2 punkti. Esiteks ma soovitasin rahvuspoliitika ümber mõtestada ja siis loobuda alustuseks sellest kunagisest 94 aastat välja võigatud tsiviilokupatsiooni teesist. Ehk siis selle mõttes tookord välja Lauri Vahtre, oli Riigikogu liige, kes ütles, et 94, siis me ootasime, et nüüd Vene väed kohe lahkuvad ja siis mõttekäik oli niisugune, et Vene väed lahkuvad, aga venelased ise mitte. Et tsiviilokupatsioon nagu jätkub. Mis tähendas seda, et eks seal automaatselt nimetati kõik meie venelased okupantideks. Vahepeal on eestlased selle täitsa rõõmsalt ära unustanud, et kunagi midagi niisugust ei juhtunud, venelased unustanud ei ole. Ja minu soovitus oli see, et teataks avalikult, et see 94. aasta tsiviilokupatsiooni kontseptsioon, et see oli viga. Et ütlesime tookord niimoodi jah, aga et nüüd me leiame, et see oli viga. Et sa tuletad selle nüüd rõõmsalt eestlastele meelde? Ei, venelased nagunii mäletavad. Ei, seda küll, aga see eestlased on ära unustanud, nüüd tuleb eestlastel meelde jälle. See eelis, kui sa küsisid, et kas meil võib mingisugune krimitaoline asi juhtuda, siis meil siin Eesti eksperdid istuvad ja siin igaüks nagu midagi arvab. Ja ma käisin Narvas ja selliseid märke küll ei ole, et midagi niisugust juhtub, aga siis eestlastele ütled, et kunagi öeldi, et tsiviilokupatsioon, et kõik on okupandid. Öeldi või? Üldse ei mäleta. Marek Tamm ütles mulle niimoodi, et kuule, Postov, et mina seda asja praegu kuulan ainult sinu käest. Et sina tuletad seda mulle meelde, mina seda üldse ei mäleta. Marek Tamm ei mäleta seda, aga mingisugune Andrei Ivanov mäletab seda väga hästi. Sul on ka täiesti ja kui ma selliseid asju räägin, et siis ma hakkangi kohe saama seda, et mis oleks ka ju tegelikult pooleli okupant. Muuseas, see on täitsa huvitav asi, et kui ma hakkan mõtlema, minu isa on okupant, ma olen järelikult pool okupant ja minu poeg on veerand okupant. Aga mulle meeldis see, ükskord oli Vikerraadios ühes vene luuletajast, kes rääkis, et tema ema töötas sellises asutuses, kus oli olid venelased ja pool oli eestlased ja ütles, et ema läks töökaasa kohvi jooma, kolleeg läks kolleegile, et kuule okupant, kas sa tuled fašistiga kohvi jooma? Et muidugi Andrei suu kuulub ka see mingi lause, kus ma täiesti aplodeerisin ja ma mõtlesin, et minu arust see kõlab nii hästi, et seda ütles just Andrei Hvostov. Oli see, kui oli see poliitika, mingi debatt oli enne valimisi ja siis ütlesid, et 100% Eesti Vabariigi eelarve rahast peaks minema kultuurile. Ja siis ma lihtsalt niimoodi aplodeerisin, et see on nagu lahe. Ja tuletasid meile meelde siis nagu seda preamblumit. Põhiseaduses on öeldud, et Eesti Vabariigi olemise mõte on tegelikult järjepidevuse tagamine, rahvuslik edasi. See on nagu päris hea, et seda ei öelnud, ma ei tea, seal Mihkel Mutt või seda ütleski just vene nimega inimene. See peabki olema, et siin on mingisugune loogika tunnistajat on. Kultuuriminister peaks olema tegelikult peaministri kohustus. Jah, just. Kõik asjad, kõik seadused, kõik, mis meil siin toimub, et seda tuleks alati vaagida nii, et see edendab Eesti kultuuri või... Mulle tegelikult sinu see mõttekäik väga nagu meeldis ja ma arvan, et see aer kukubki sellepärast nagu läbiva. Et sellele pööraski ju tegelikult natukene tähelepanu endine riigikontrolör Oviir, kes rääkis seda, et poliitikud, kes tahavad olla riigimehelikud, peavad tegema tohutult palju ebapopulaarseid otsuseid. Ja see aer ka, et kui ta isegi nagu võtab nagu selle tuule tiivadesse, siis ma kahlustan seda, et ta lihtsalt ei saa seda, et ta alguses saab võib-olla need protestihääled, aga lõpuks... Ei, vaata, aer on lihtsalt selline ühiskondlik algatus. Jah, tegelikult võiks kasvada välja. Tegelikult, et näiteks, ma ei tea, seal Marek Tamm just ja Rein Raud ja natuke ka Tõnu Viik, et paljud neist andsidki oma nõusoleku alla kirjutada ainult selle tingimusel, et sellest ei kasva välja mingid parteid. Ei, kasvab välja, siis kasvab, aga see ise ei muutu parteiks. Et õige Eesti vaimu inimene sellise asjaga nagu partei ennast ei seo. Ja see oligi nende eeltingimus. Me ei hakka siin mingisugust parteid tegema. Aga minu ettepanek oli see, et sealt võiks nagu välja punguda.
et see on nagu need, kes tahavad noh, sellist nagu mingi diskussiooniklubi algatada diskussioon, et nemad võivadki seda teha. Aga need, kellele tundub, et oleme siin diskuteerinud küll juba, nagu midagi sellest ei muuta, et proovime mingeid teisi vahendeid, noh, et mina esindan sellist mõtlemist. Ma küsin kohe ära, kas see jääb nüüd vasakule poole või jääb see paremale poole? Aga näed, jälle öeldakse, et tänapäeval on see, et parempoolsus on... Parempoolsus on selles mõttes, et maksupoliitika, kas astmeline tulumaks või mitte. Muidugi, et astmeline. No siis on vasakpoolne. Selge. Ma siis astun. Tegelikult mul oli valida, et kas ma liitun selle vanakommunistid, mis on see ühendatud vasakparteiga. See ikkagi see vasakpoolne, parempoolne, et see on, sa ju pead nõustama, et see on tänapäeva maailmas kaotanud. Ei, no ta on kaotanud selles mõttes küll, et Eestis sa jagad ainult lihtsalt läbi maksupoliitika. Samamoodi üks ülemine ja alumine. Sest IRL ei saa ju või Reformierakond ei saa ju kuidagi jätta neid, kõik hoolivad lastest ja perekonnast ja kõik saavad aru nendest asjadest. Meil on väike nagu selles mõttes ühiskond, et me ei ole ju nagu, kus me saaksime nagu võib-olla rohkem nagu mängida nendele paremale ja vasakule nagu, et selles mõttes, et ilmselt ma arvan, et mingites suurtes ühiskondades on ju, et selles mõttes, et nagu... Tead, vaata, kuna ma olen nüüd Luunjas ja kuna ma 23. veebruaril, nagu sa väga õigesti märkisid, esinesin ühe kõnega, kus ma rääkisin sellest, et tuleviku kandiks on lapsed. Ma rääkisin seda sellest Soome väikelinna Laapua kogemusest. Laapua on Pohjanmaa üks väike linnak, 9000 elanik on seal selles kogukonnas, et meil on Soome kõige kõrgem sündivus. See on saavutatud sel moel, et Laapua linnas kohalik omavalitsused ükskõik mis asju taga ette ei võta, mingeid muudatusi, et alati kõigepealt vaadatakse, et kas see tuleb noortele peredele ja lastele kasuks või ei tule. Et see on nagu kogu otsustamise juures nagu lähtealus. Et lapsed enne kõike. Nüüd, kui ma siin Luunjas just pidasin kõnet, siis ma ütlesin, et Eesti riik peaks täpselt samamoodi käituma, et lapsed enne kõike ja lapsed on kõige tähtsamad ja kõik laste heaks. Et see on absoluutne prioriteet. Ja kõik ülejäänud poliitikat, mis meil aetakse, et neid tuleb alati vaadata läbi selle prisma, et tegelikult sotsiaaldemokraadid peaks sobima siis. Tegelikult, eks ole, et mitte kultuuriminister ei peaks olema Eesti peaminister, vaid hoopis perekonnaminister. Ja absoluutselt kõik, mis Eestis ette võetakse, et kõigepealt me vaatame, kas see tuleb lastele ja noorele perekonnale kasuks. Ja see on just see, mis ma tahan, et selles uues erakonnas oleks aluspõhimõte. Ja kui see saab olema aluspõhimõtteks, siis on täiesti mõttetu küsida, on see vasakpoolne või on see parempoolne. Kui lapsed on kõige tähtsamad, siis siin ei ole vasak ega parempoolsust. Et see on eksistentsiaalselt nagu õige otsus, ma leian. Mingit muud moodi me sellest iibeaugust välja tule ja mitte mingit muud moodi me ei saa garanteerida Eesti riigi edasi kestmist. No see iibeauk ei ole mitte ainult nüüd, et poliitikat on nagu... Kuigi ma lugesin, me kõik lugesime hiljuti sellist uudist, et Eesti okupeerimisel pole enam mõtet, sellepärast et Eesti riik on mingi pilve sisse pandud. Mäletad? Pilv on see, mis on arvutite omavahelises suhtlemisest tekib pilve. Ma ei tea, võib-olla ka geneetiliselt me oleme kõik varsti pilve sees ja siis võib-olla tõesti muutub. On lapsed või ei ole lapsed, kõik oleme pilve sees. Ma praegu ironiseerin. Jaa, ei ma kõlas nagu Stugarski veel. Küsime küsimusi. Me oleme siin päris pikalt rääkinud. Varsti saab mingi väikse topsi kokku hakata tõmbama. Kirjandusest nagu üldse räägida. No rääkisime natukene kirjandusest. Ma küsisin su käest, et... Mina ütlesin ausalt, et sul ei ole aega. Kirjandus ei olegi enam nii oluline, nagu ta vanasti oli. Et ei olegi nagu, et teine asi on muidugi see, et ütleme, et kultuuri puhul, vaatame eelmine kord, kui sa siin käisid, et ma nagu rääkisin sellest, et nüüd on kuidagi tekkinud siuke hästi tugev must jutt. Et kultuuriinimesed kuidagi on hakanud ennast nagu positsioneerima. Et inetuse jungrid versus ilujungrid. Et see on kuidagi viimasel ajal läinud hästi nagu jõuliseks. Et neid igasugused rauskavaid tüüpe, kes on mulle muidugi väga sümpaatsed, et on tunda aina rohkem ja nad niimoodi kuidagi järk-järguliselt võtavad niimoodi
noh, et viimases kunst.ee-s räägiti sellest, et viimasel ajal kunsti puhul on toimunud see, et institutsioonide juhtideks hakkavad 30 aastate keskel ja toimub see põlvkondade vahetus. Et tuleb see uus nagu põlvkond. noh, Rael jaa, just nagu. Seal oli veel, et mingite institutsioonide juhid, kes on siuksed noorukesed ja et see tekitab nagu mingi. kes teevad mingit täiesti arusaamatut asja. jah, just. kui sa nüüd tahad öelda, et Kaur Kender oleks ikka pidanud saama Sirbi peatoimetajaks, et oleks hakanud tegema mingit teist arusaamatut, aga väga toredat asja, siis tegelikult me kõik seda natukene ootasime, aga see, kui ta teatas, et tekst on püha ja selle tõttu ta astub tagasi. No seda küll, jah. See oli natuke liiga. Selle ma olen nõus. See oli natuke, ütleme, liiga ootamatu. jah, just. Ei saa olla nii nõrk. jah. See on nagu Siim Kallas. Tuled sa Eestisse ja siis. Sa hakkad midagi tegema. Ja siis hakkad küsima su käest, hea küll, ma olen Brüsselist tagasi. Teatud paralleel on olemas. Ei, no väga paralleel on olemas. See oli väga nõrk, jah. Et avangardistid ainult nädalast ajaks valutasid selle Sirbi toimetada. Ma olen nii solvunud ja pettunud. Täitsa oleks ju oodanud, et mis siis nüüd edasi saama. Aga no ilmselt nad said aru, et nad ei ole väga jätkusuutlikud. No aga ajalehe tegemine nädalast nädalasse on selline tüütu ja Mõni. Ja teine asi on see ka, et mida ilmselt Kaur ikkagi natuke lootis, et see, tal on toetajaid natukene. Rael Arteri puhul oli hästi huvitav oli see, et põhiliselt minu jaoks on see kõik sama. Rael on täpselt samamoodi saadetud ministeeriumi poolt sinna. Tal tegelikult oli Rein Langi päris korralik nagu siuke garant oli selja taga. Sisekontrollid ja audiitorid lendasid ju tegelikult millal peale. Siis kui Urve Tiidus sai kultuuriministriks. Noh, siis hakkas kogu see pull alles pihta. Et noh, nüüd tegelevad seal, et vaadatakse, et kas ta ei ole seal mingit finantsdistsipliini rikkunud ja nii edasi. Enne seda oli ju mingit rünnakut ei toimunud. Oli siuke sisemine rahulolematu. Ei olnud mingid avalikke kirja siis ja nii edasi. Aga Raeli puhul vähemalt oli see hea, et on nagu ikkagi noh, et mingi teatav kunstiseltskond astus ta kaitseks välja. Aga Kauri puhul keegi ei kirjutanud ju. Ükski nagu selles mõttes, et ütleme selline juhtiv intellektuaal, ei öelnud, kuulge, et lasta nüüd olla. Ainukesena, kes võttis sellise neutraalse positsiooni meedias, oli Kaur Kender. Või see Mihhail Lotman nagu, et tema siis nagu selles mõttes ei, ta ei andnud, ta ütles, et see on siuke perekonna teema, kuna see tema poeg on ka ju selles hommiga seotud nagu, et ja. See on ka hüva. See kõik see asi, mis toimus, eks ole, see ajas paljusid vihale ja paljudele ei seda haiget, aga meil on vähemalt millestist rääkima. Just, mina arvan ka üle. Ja minu arust on kultuuris läinud nagu põnevaks või. Et nüüd sa nagu näed neid nägusid või. Et mina nagu kuidagi avastasin selle asja, et minul väga paljud näiteks avangardistide sõbrad, et kelle puhul ma üldse ei eeldanudki, et nad endale teipi hakkavad suu peale panema. Peeter Allik näiteks maalikunstnik. Väga jõulistes performance'ites. Märt-Matis Lill, helilooja, kes teeb, ei tee mingit ilusat muusikat, päriselt ka nagu, et kõik need tüübid, kes põhimõtteliselt oleks võinud olla seal Kaur Kendri puhul, järsku tahaks teibist, Mihkel Kunnus, kes käitub täpselt samamoodi, vaadake kultuurisaadet nagu Kaur Kender lihtsalt nagu, et see, mis on see Jüri Üdi klubi õnne, see piinlikus kuubis on see saade. Sa ju saad aru, et teip suu peal oli reaktsioon sellele, jällegi seal Saumi koduleheküljel ilmunud Sirbi manifestile, kus lõpus oli selline lubadus, et on aeg hakata siis kuidagi nagu poliitikuid taas selliste inimestena kujutama, et vahepeal on mingid poliitikutel jõudnud nagu liiga tehtud ja siis isegi seal vist kumas mingi selline lubadus, et tuleb hakata Eesti riiki kujutama teadlikult positiivselt. Ei, see tuleb näita riiki normaalses valguses, et mis asi oli. Et kuna see kõlas kuidagi väga Jaak Aaviksooelikult ja kuna see kõlas väga 30. aastate vaimus vaikiv ajastu, eks ole, see riik on haige. Jah, siis... Ma just ütlesin sellest teesi üles, et see, mida Pätsis ütles seal. See oli jah 15. märts 1934, et hiljuti oli 80. aastapäev. Pandi diagnoos, et Eesti rahvas on haige ja varstimist. Ja mul oli au Sirbis kirjutada, tegelikult haigus juba kestab 80 aastat, mul oli ikka haige. Haiguste ravimine kontrollitud. Nii, okei. Et ma arvan, et teeme veel viimase küsimuste
tiiru, kui kellelgi on ja siis. Küsin seda, et te olete rääkinud üksjagu ka sellisest väärikast vananemisest ja siis tulite välja sellise ideega nagu, et moodustada seal mingid pensionäride kommuunid, et võib-olla kui inimesed on kuskil 70-aastased, et siis nagu selliste kõige paremate sõpradega koos osta mingi maja ja minna sinna elama ja siis niimoodi üksteist toetades ja niimoodi koos vananeda. Et kas te praegu ka nii arvate? Ja siis selline asi, olete te näiteks ise küsinud mõne oma lähima sõbra käest, et kas ta on nõus, et vot sinuga koos nüüd sinna kommuuni minema ja seal niimoodi väärikalt vananema? Jaa, seda kõigi oma sõprade käest küsin. Ja on nad nõus olnud, et lähme koos, kus on umbes kuskil 70 oleme ja, aga siin on selles mõttes keeruline ettepanek, et ütleme, et kui 30-aastasel inimesel seda rääkida, siis on ilmselt natukene veel vara, et 30-aastane ikka veel mõtleb, et elab igavesti ja ta on igavesti terve ja tugeva noor. Aga seda saabki rääkida sellistele, ma olen 51, et ma saangi ainult oma eakaaslastele seda rääkida. See on umbes see vanus, kui hakatakse juba aru saama, et tegelikult selgvalutajad ja liigesed enam ei tööta nii hästi ja see kõik tuleb. Ma räägin omaenda põlvkonnast ja nende hulgas. Muuseas, ma nüüd homme lähen Rakverre, kus toimub maakonnalehe arvamusliidrite lõunasöök. Huvitav, et kõik maakonnalehed ka korraldavad juba mingid arvamusliidrite lõunasöök ja sinna on kutsutud Tuuli Roosmaa, teletäht, kes on ka selle idee pooldaja. Ta on sinna kutsutud rääkima sellest vanurite kommuunist ja ma lähen koos temaga. Ja näiteks Tuuliga me seda asja arutame täiesti intensiivselt. Tuuli nüüd läks isegi, ta läks meditsiinikooli õendust õppima ja just selle suunitlusega, et ta hakkabki sellega tegelema kunagi täiesti peaaegu nagu professionaalselt. Kui me teeme kommuuni, siis meil vähemalt üks selline väljaõppinud meedik nagu Tuuli Roosmaa on kangas. Aga asja mõte on tegelikult ju see, et ma ikkagi pean alati iseendast rääkima. Kirjanikul on õnneks ka nagu lubatud, et minul on ainult üks poeg, üks laps. Ja ma olen nüüd otsustanud, et siis kuna see paratamatult ikkagi on niimoodi, et räägitakse pensionisammastest ja fondidest mida tahes, et ikkagi töötav põlvkond hoiab siis ülal mittetöötavat põlvkonda, eks ole. Meie lapsed peavad kunagi meid ülal pidama ja siis ma olen otsustanud, et kui siis lasta hoiab siis ema ülal ja mina üldse mitte millegile ei pretendeeri. Aga kuidas ma siis nagu ellu jään, siis ilmselt ma pean teiste samasugustega nagu kampa lööma ja siis me peamegi koos elama, siis mis hoiame kokku nii palju ju. Elektri ja kõiksugu üüride pealt. Koos on, esiteks on nagu odavam elada ja teiseks, et nüüd kuna ma olen ju ka seda näinud, et elust lahkumine või suremine võib väga-väga pikalt kesta ja see võib olla väga valuline, et siis ma ei taha ka seda jätta kuidagi juhuse hooleks. Siis kui sa niimoodi kommuunis elaks sõbrad koos, siis kui ma nüüd tahan näiteks, ma ei tea, elust lahkuda, siis sõbrad aitavad. Ma ei taha sõltuda mingisugustest riiklikest haiglatest, kus mind pannakse tilguti alla, kus mind hoitakse võib-olla kunstlikult elus, jumal teab kui kaua ja kõik need asjad. Mida sa mõtlesid praegu selle sõbrad aitavad? Kõlas väga omasti. Ei, mul on kõik läbi mõeldud, aga ei, see ei ole sugugi nii õudne. Okei. Aga tulebki sõpradega jälle. Jaa, et siin ongi, et sõbrad on tegelikult mingi hetk, et nad ongi sõbrad on sulle lähedased inimesed kui sinu lapsed. Sa saad sõbrad paluda mingit sellist teenet, mida sa oma lapsed ei saa mitte kunagi paluda. Ja seal just see vanurite kommuuni mõte ongi see, et seal me oleme kõik nagu ühes paadis ja me saame teenida sest aru. Mulle tundub, et see on väga laheda raamatu idee. Kui sa saad mingid vana inimesed kokku ja siis hakkavad üksteist killima. Ei, Ugala teater mulle isegi tegi ettepanekut, äkki kirjutaks näidendi sellest. Okei. No ei ma ütlen ausalt, mina ei saa aru, kuidas sõber saab aidata, mismoodi ta siis teeb sulle mingi müügisüsti või, aga seda süsti sa võid ise ka teha. Aga ennem sõber kui see oma laps.
lastelt sellist asja ei saa küsida ega paluda ega isegi mitte sellest rääkida.